Kawéntenan calon legislatif saking angga istri pajanten ngicén pakantenan sané matiosan majeng pamargin politik. Caleg istri ring galahé mangkin kaaptiang nénten dados panegep kuota kémanten. Caleg istri sané masaing ring pileg warsa 2019 kabuatang mangda sayan sumeken midabdabin angga. Napi malih pesaing sané wénten majanten dahat ageng. Makudang-kudang caleg istri ring Buléléng ngangkenin, nyarengin pamargin pemilu legislatif nénten negepin kuota 30% kémanten, nanging wantah mélanin pabuat para istri. Makudang-kudang program raris katanjang antuk ngutamayang program sané mélanin pabuat anak istri, sakadi program prioritas tenaga kerja perempuan, penyuluhan kesehatan perempuan wiadin program tiosan sané mapaiketan ring anak istri. Caleg istri mangda setata midabdabin angga ngarepin agengnyané pesaing ring legislatif. Saya lebih intens di tenaga kerja untuk kaum wanita, memberikan penyuluhan yang sudah saya lakukan beberapa kali saya sebagai DPR selama 5 tahun, 4 tahun ini. Itu yang pertama. Kedua, saya intens melakukan pendekatan dengan pihak selain rumah sakit ataupun dinas kesehatan, seperti mungkin organisasi yang menyangkut tentang kesehatan gigi yang sudah beberapa kali saya lakukan selama ini di desa saya tentang penyuluhan cara memelihara gigi yang baik, memberikan bantuan kesehatan gigi kepada konstituen saya selama ini yang saya lakukan. Mungkin kembali meminta bantuan untuk penyuluhan tentang kanker serviks, karena itu yang jadi prioritas saya sih dulu. Sebagai seorang ibu, kader perempuan, astungkara kita tetap dipercaya oleh masyarakat untuk memberikan, apa namanya, bantuan, sentuhan kepada masyarakat dan tidak terlalu banyak janji-janji. Jadi, maaf, menurut saya, masyarakat itu sudah cerdas, tidak perlu dengan janji-janji yang banyak, tapi yang pasti adalah realisasinya. Nanging sané kapanggihin ring lapangan, yadiastun suang-suang parpol ngicén kuota 30% majeng calon legislatif istri, ring pamikolih pileg sadurungnyané caleg istri sané prasida munggah kirangan ring 30%. Komang Yuda.